Hetan. Tua lung jong chu hoi, ama hoi sela sim. Hello, kipa hi la selfie lim ning yan. Yes. Hello, hello. Hoi. YouTube live kiti le bol ding ma. Abol a live thi Dwarka lang. Ugin ina live thi. YouTube live thi thei talo. YouTube live, YouTube live achi lai ta he. Oh, YouTube live achi lai ta he. Chi thi lo le. Host chu ka claim good kit hi tala. Claim by hon lo bol thi. Ugin YouTube live achi le all good na. Wa he hospital thong ta ai chu. Gollhang fel tah tah ke so gollhang ho hi ve ma ho hi. Juma chun chen. Lungset tah in mute ana kibol cheh ute. Pon in juma chen. Pang diu chu. Maru, bar, ete. Jong along, along sanitize bol ta che. यहाँ से लेके यहाँ तक। White polythene. White polythene. Lungset kei nei hin call hih vo. Zoom ve ho in, lungset tan kei nei hin call hih vo. Abang, kei in call call hi in titi. Oh, a call call hi jong le. Tule, mistake ding ta. Call hi mat cha in chen na ka boi chu. Tunia hin, nu Hevei, adong damsa, adong thei dinga Pathen in damna le phat pha eipeh uva, Pathen in ama ahetna lungsetna jal a hin program te ho hung sei sei a, Pathen phatsah dan, ahilouleh ingailutna jal uva, tuni a lou damsa te ho hui nem ni dinga, lungset in Pathen masapen in thangvah in hung phan lang. Bible chang mun khat hin sim nge. John, Gospel John bung 11 chang 25, 26 na. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu, hijongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu, iti hijongle thilou ding ahi. Pathen in atuteng simdoh khat thei bou piu hen lang. Tuni program chomcha, chomlam thei pen a iman diu ahi. Midang ho jong hi line a um ahi. Hiti chun tuni conference in aman sao ahi jeh in, phat hi kipe tapon tin. Tuni kipat na diuvin phat chomcha Pathen in tin kipa. Te ho, te hi na diuvin kipat na diuvin. Kakipah uve Pakai, nei lungset jal un, tu kin aman na hi jong, tunia hi, kangaito uve, ti nung hi jong le kilim bol thei a, chule, avuina ding mun te ho, kamu thei uva, tunia hi ama vuilimna kin mang thei a kaum jal un kakipah uvin namin kachang uve. Maset ni, tani hi jong le Pakai, gancha banga, ahilou ahile, umtah a kaum diu chu katijat pen u hin hinla, nangin kilim bol thei a neikoi uva, hiche program mang thei a neikoi kakipah uvin, hijeh chun kal le lhisona khel lama nangma kipana kamu hin, kalungthim a itilkhou uva, ka program ho hi apat a pat achai gei a nangman neiumpi uva, boina hahsatna kona neichom khan uva, ijakai nangma loupina hi kiman theina diuvin nanga hung kilhon in, hatchungnung pen Pakai Christa min katao uve. Amen. Tunia hi, tua phat chomcha, Nu Heveito Thang lungdamsa. Tunia ama dinga, leiset a last journey ahi toh kilhonin, akibol ngei bangin tuni hin, houbung in ngailutna vetsah in, amasapen a, alung ngailutna jal a pontu khat hi hung kitom ding ahin, aban le nute ho, Women Fellowship ho, hung kiging uvin tin, aban le Kuki Inpi Welfare, KSO ho, hung kiging uvin tin, aban cha hi tin pontu pa, ibol chai teng ule, aban bana, houlimna hi insung mite a pat a, Pa Lalboi a pat a chomcha um ding. Ajou le Pastor pa hi phat hung kipe ding. Hitia chu achaina aban, atopna chan hi langa vuilimna chan ahin la ding ahitai. Tun, KWS minin pontu, alungdamsa a kitom. Abanin nute ho, aphat hung kilou le kipa um inte. Nute hin pontu, pon puma dangka ngai, kangailutnau ateng tah le. Tu khel leiset a ikimu kit talou diu, hanove, dalna a kana ti tu hin, lungset tah in insung mite khat penpen in hung ga ti tu hin kan ti ne. Abana, welfare the hall, welfare. Taxi organization mina, houbung min le organization mina. Piu hin tin adang si no wa chu, reception lang. Insung mite ho tu kitan tin. Tuni Nu Hevei hi, nikhat le thou kit dinga hi. Tahsa, amon mang thei, atahsa, adalha a, loupina achan ni, nikho ahi. Nikhat ni le, loupi tah a, Jesu Christa hung ni le, thou kit dinga hi, tunia hi, ivui liam diu ahin, alung hi, atahsa, amon mang thei pa ikoi doh diu ahin. Hichan hi kei phat hin tin, tuin, insung mite ho, Lalboi, Pa Lalboi, achapa in, phat hung mang in tin, jou jou le, Pastor pa in, phat ahin la ding ahitai. Lalboi tun phat la piu te. Kipanin, tuni phat na phat nei dinga hilai a phat mang ding kipa thu kan pen, ka pen in von ka sunga. Protocol dungjuia chu phat chomcha bou kinei hin. Nung hin jal a jin thil tamtah kasei nom in, ahivangin tuni hin kasei jou lou hin. Ahivangin ama biodata neocha khat kasei nom in, kanu hi ana penna mun chu hile Maohing Kangpokpi ahin. Ama hi Pu Othang le Pi Hoikhoting chanu ahin, amaho hi ucha sagi lah a angana ahin. Ama hi kum 1983 chun kapa toh dan thengin ana cheng lhonin, chuin aman cha thum ana neiyin, kei alen pen Lalboi kahin, kei noiya Jolly ahin, aneo pen Loisi ahin. Tu hi sei ding tamtah kanei in, ahivangin phat hi alhom in, in langa kapute hon jong, hitia chu ama lhadohna ding hi, in hi eina phalpeh uvin, amahon lung adei tah u chu, amaho jong hung thei u le atahsa tauvin tiuvin, ahivangin ahung thei lou phat in chun keiho in phalna chu eina peh uvin, keiho jong insung mite ho jouse, mi jouse kakipah behseh jeng uvin, hitabanga pute nei ngailutna ho hi. Aban neocha khat, kanu koma thu kaga sei nom in. Mami, nang, kani la ha, ju hi kaginchat lou thei ahin, ahivangin ngaidam thum ding tamtah kanei jin, tu pettah hin kana bol hin le la jouse, kana themmo na jouse, nangman nadei lou jouse kana bol ho, lungset tah in tuni phat in nei ngaidam ding ta na ding chun, i tho na vin tan pei ta nang koma ngaidam thumna ahilou le, ka hin lungset ne, ano, ti ta na sei pha lou hi. Ka kisih behseh jeng in hijongle, tunin nei japeh teitei in lang, nei ngaipeh teitei in lang, ka bol thei, ka sei thei jouse nei ngaidam kit in lang, na dam ding ka dei behseh jeh uva, hibang se a ka suhkim nahi uvin. Hichong chu nei pohnat lou a, ka it behseh jeh uva, ka thilbol nau, ka hin den nau a chu na thoh lel jeng ding ahin. Lungset tah in hethem mai in lang, nei ngaidam mai uvin ka pon uvin. Tuin, laiya, leiset in phone da ha. Van gam a nomtah a choldo nahi tan. Hiche laiya, na leiset van hi, na suhlha a. Nang van gam a. Keiho ka bonchauva, hiche laiya. Nei dalha cheng cheu nin taopeh uva, nin geldoh jing diu chu ka temna nahi, no. Nangman, nin ja jing uvin lang nin ka jing nalai uvin. Ka kipah in, tuni achaina dingin, KWS Delhi, KWA, KSO Delhi, Kuki Inpi, chule Covid care team ho jong, na bonchau chunga kipa thu sei jou lou ka nei uvin ka insung mite uvin. Hiche, iti jongle, athu a jong kisei chai jou talou ding, atoh a jong kitong chai jou talou ding ahin, ahivangin kipa nau hi, ka kipah uve ti hi, ka hin phongdoh nom in ahi, hichan chu tante ka kipah uve. Tana tu Inpi langa reception a sum ho pi lona. Pa da pi te. Hello, pa nom lou de, chun dang chalin ka ga pi doh nom u, ka sei nom u chu ahile. Nu Heve, i nei dalha ta jongleu, ama ngailutna chuteng le insung mite in vangsetna, lunghemna tona chung uva hin Kuki Welfare Delhi, KSO Delhi, makaina in reception condolence a dingin akisem in, Delhi a um mi jousen, inu angailu mama in, Delhi ho bou hilouvin, muntina, even outside Delhi, muntina pat in, inu ngailutna in reception a, ithopina panpina hung lut in, amount hi tuchan geiya inu ngailutna panpina hung lut hi 1,39,200 ahin. Hiche hi record tabang ahin. Hichun avetsah chu mi jousen nu Hevei akingailu soh kei e, Delhi a um bouseh louvin, mun gampam mun chom chom jouse kingailu e ti avetsah na ahin, hiche na u Lelboi, na u Gary loinu, na u Hoinu account kipe hin ama account a lut ahitan. Akicheh lou mai le ol in sutoh tau hite. Achaina in nu Hevei, ka ngai lheh u, hijongle Pathen in na kou ahitan, Pa koma nang choldo din ana che tan. Delhi a um na sopi nu nao na chate, Kuki chate jousen kahin ngai uvin, tuni hin achaina in vailhahna kahin pe uve, Pa koma nom in na choldo tan. Houbung a kon in phat tamtah vang man nom kit in. Chu program, tunia program u hi, jan hi a ding vang hin. Ngaito bangin, Dwarka Cemetery lama hung pui ding tia. Nikhat a condolence kiman nia ana kisei chu ana hithei pon jan hin. Chujongle insung mite hin chule Covid care team hin, welfare lama, chule inpi lama, chule alungset ngailu ho jousen in ngaito uva tunia chulai muna vuilim thei a um hi kipa um tah ahi jeh chun. Houbung min in, jan hia, ajeh in houbung mipite hon jong, ipi iti ding tam tia in lungkham diu ahin, houbung mi ho hen lang in lama um jousea, ana ngah ho jong le na lungdon diu ahin. Hitabang phaigam a cheng hijeh uvin, thil jouse hi ngaito bang in aum ji pon. Hijongle, na thoh hamham uva tunia, hilai muna vuilim thei a um pa hi kipapi diu mai in tin. Houbung min in, achung cheh uva kipa thu kahin sei in, angailu jouse, chule, ahin boipi a, sun le jan a, chule, insung mite ho ahin, ijakai a, nabonchau chunga, tuni hin houbung min in kipa thu kahin sei e. Nu Vei hi, Pathen lungsetna changin, hahsatna tampi face in bol jongle, aleh in, akingaito ho. Laiya, abonchauva sei ding chu, anom thei pon, hinla, ihet jing diu a ding chu, chan pha tah chang ahi ti hi kasei nom ahin, jeh chun, jan hi program u, amun a, kitem bang a kibol theilou vangin, tuni hin, go ju jongle, phatecha kilim bol thei a, in mau hi kipa na hi, ti chu kasei doh nom ahin, achaina chu, akisa lam jouse, houbung mitin te ho jouse, hiche, uvei na chunga lunghem ho jouse, tuni hi jongle, Pathen koma kipa thu isei diu hi, pat u len pen ahi ti, sei kagon hin na chung cheh uva kipa thu kahin sei, sei kipa e. Mi hoi koi. Nu Hevei, alungdam sa, kilim bol thei ding le, leiset chu leiset, buchu buchu dinga. Pathen in, lai kan sa di ko, tunia, February, Christian na thei dinga. Ai lo, aji, achate, le amounu, insung mite ho le, houbung mite ho, kila ka, tabang phat pha ipeuva, loupina, thangvahna, vahchoina ipau Pathen. Bu aju ju in, phamon kino jong le, um dan hi, ai ti ye bu intolerance kan pang amin. Pathen thu a, tamsa khat ken ko ri na kan yo ting le, taona hin mang ka ting, teo ting le, apum hi, alung hi dok ke vai le, iboncha i ka che ding hi, alem chang thei lou jong le. Hilanga khun, hi, tuna, Israel ni ho ke pi le, ima jao nin, si wi ni kin chu, ni ka ken seo ting le, taona kha, iman wa le, tuna program o, thupi pen a, iman sa, ding, ti chu min tin, ta sin ki ni wa le, hilai muna hi, din la ding ham, la wa le, ti ham, bo hi um jong le, aban ban chu, Secretary pu tin lam kai ta tin. Tunia, nu, ipiuvin, isopi nouvin, eilahna chu ahi. Khatvei ni khat jong condolence nabol tauve. Hijeh jongle, avel in Pathen thu a konin houlimna ana mang kit u ding. Ipu Sosot, Korinth mite henga lekha ana thot ahi. Bung 15, chang 51 ahi. Veuvin, keiman nangho thil khat kaseipeh ahiuve. Ibonchauva ina imut lou ding ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen lhai khat sunga mitthep pal louva ibonchauva akikhel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu molmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho kikhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche molmang thei hin molmang thei lou chu akivon a, kithei hin kithei lou chu akivon ding, chule hitia molmang thei hin molmang thei lou akivon a, kithei hin kithei lou chu akivon ding, chule jonin thina chu avon lhung tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najon hoi ham? Vo thina, namiten hoi ham? Thina miten chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pathen Jesu Christa vanga jonna eipeuva, i Pa Pathen vahchoi mo hen. Thu simdohna konin, athei in, tuna insung mite ho le, adam nalai chengse, hung pa jouse chunga, thei Pathen loupina hen. Tu solchah Paul in Pathen a kona, kidang tah a, ana het, ana ja, ana mu ho. Pathen in, ama pamkhel a, i pu solchah Paul hi ana sei doh sah in, sumkon hung gin teng le, lhai khat sunga hi, kikoi kal a hi, ibonchauva hi, ikikhel soh kei diu ahi. Iti kikhel dem ti chu kikhel tin, kisei u poi, he diu dai poi, ahinla Pathen thu hi, hon thei lou ahi. Tunia hi Pathen chate eiho jouse, leiset chu leiset, gu chu gu, mun chom chom a, ikivui phat hung um intin. Chule tunia hi, hiche ivui doh nu, inu, isopi nu, i u nu toh jong hi. Ama jong hi hilai Burai cemetery a kona hi. Het man lou kila hi, hiche chu, tahsa bou a hilou a, lhagao bou a kaithou kiti hi. Jong teng le, hiche na chu, vo thina, namiten hoi ham? Thina, namiten chu hoi ham? Hoiya na um hitam? Hiche thina chu, ipu, ipiu, adam chonset ding ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga, hiche thina chu, tahsa thina um jongle, lhagao a tonsotna dinga, Pakai koma, la toh a um ding ti hi tunia, ikinepnau le lungmonna ho le, avel vel in i Pa Pathen koma um e. Vangam kiti hi itobang ham ti hi. Kala la teng le, mang, ahilou le, tomcha hinkho beiya, ahung hing doh hon, ana sei jiuvin, ina je jiuvin, vangam kiti hi, ache masa ho, hung kinungle kit na diu mun ahin. Tunia i pu dem ding ho. Nitina, in lam ho tulai cha ana sei thei ti um jin. Mu jou lou. Genthei hahsatna toh, ti tu le. Ama yo yang kita ma so ben jelo tulai ne. Ni ko ko ti, ti ko yo. Ti ma ko ma ma so ti ventilator. Oxygen ti ngai ta lou ni. Leiset chunga thu gentheina le, hitabang hahsatna hi um talou ding ahi. Hiche lai muna chu tahsa lou, ti hi kimu lou ding ahi. Hilai chu, eiho a dinga, tonsot dinga, i ngah le nau, i kihep nau ahi jeh in. Pathen, avel vel i kama tin ahi. Tunin ka sohpite ho, hiche lungmonna chun, hiche ngailutna chun, hiche kinepna chun, hiche lungmonna chun, tuna adalha insung mite ho le, keu teng le atahsan chate ho jouse chunga, hiche lungmonna chun, kipana chun, kinepna chun, kipana ho jouse tare. Hinkho kiti hi Genesis bung 47, Khopem, keu teng le che ding lai, journey hiuvin, keu teng le hinkho kiti hi, jan mang tabang, keu teng le pahcha tabang, chule lim, li, Seidoh tabang hin. Chua teng le, hinkho kiti kiphasam. Hinkho kiti hi teini tabang hi. Ti hi Bible a konin hinkho hi ana ti in. Ama jong jong leiset chunga ahinkho kum 64. Jani khamin in hinkho ana bei ta in. Hijongle, alem tang thei lou jeh a hi, ina koidoh thei lou hi. Tunia hi. Ache masa ho. Tunia hi lou na gam. Ana gam ko te pa ko ma, ko ma hi. Ahinla, atahsa, alungdam sa hi. Tua, angai kan sei ni ka ho ni. Ama ni ni pa lo sang na che ya na. Bible. Anao pa. Ni a ti sangin, ti a ti a pha joi. Kele apatna sangin achaina a pha joi. Tua teng le, ati sa ho sangin tu tu ni pa hi hinkho a pha joi ti hi. Chule ke program a mun tampi mu uvin. Tunia hi ama, apen kho a hi, anu apa, ahilou le tunia adam talou. Ipi ipu ta ho, mi hiam phat ni kipa ding ahi. Ahinla, hiti kipa ni chu leiset chunga amani, ahung pen han ya chu. Leiset thu yen thina le, hahsa jouse hi, an thu pa, kum 64 chu. Nop ni kipa ni, hahsa na yen thi ni, aji acha ta ho la an thu hi. Tunia hi chu um talou ding hi. Dol dol talou pi ta Pathen in, ta tia ta eikum pi nau. Leiset thu yen thi ni, leiset chunga aman adalha hi ta e. Pathen achate ho dinga kimuto diu mi tho pi ta hi. Igal nau le ikinep nau hi. Jesu ama chunga hin Pathen loupina hung kilah lou ni ti dingin, keiman bonchakei lungthim u dong khom in taona imang ta. Ngailutna sangpen a, ina ngailu ka Pa chungnung Pathen. Tunin ka ngailu tau, ka sah tau, ka u nu, ka nu, ka sopi nu, Nu Hevei. Nangin athil abol a kona, leiset hinkho chomkhat mang ding le, ahinna khu, lhagao hinkho nang na nape hi, nangin na ladoh kit tah jeh in, nang koma hung lhun tah jeh in, Pakai ka kipah in ama ka thangvah kit ahi. Ama thina chang hi keiho kipah thei pouve. Ahinla lhagao hinkho aumin, gancha ganhing tabang ahilouva, thingphung song tabang ahilouva nangin lhagao hinna napeh chu nangma koma kicholdo a, hitabang a chu Pakai, hospital a gentheina le, in mun a gentheina, tu chang kihalouva, hitabang a chu hahsatna tampi natoh ho hi, thokit talou dinga, dalha lou ti tangin eipeh ho jal in, namin theng kan thangvah kit ahi. Tunin adalha insung mite ho, Tua hi, Jori hi, Loise hi, amounu, Nono hi. Eineipu, atupa hi, Pakai. Tunia nangma ba thutheng kasim doh bang uva hi, lungmonna lhagao theng, na umpi dinga, na panpi a. Anu in adalha nu sanga nangma minu na pan a. Inneipi nangma na panpi a. Gentheina hahsatna Damna hinkho nangin napeh lai sanga hi, nangma lungthaina hinkho nei thei uvin. Tunin, chate ho, naote ho, insung mite ho, le, upa hi, lhagao theng lungmonna nangma napeh le nasopa katao le hi. Leiset chu leiset, but chu but sua, kan koi toh na nangin, kamavana program ho jong bol jingin, lofana tampi um jongle, kakeicha tunia hi, Pakai, ilimo khenin ka hao jal in, namin theng ka thangvah kit le. Loupina le thangvahna lou a chena kan pe. Tunia, thina hoiya um ham. Thina um jongle tahsa, chomkhat a ding hin, lhagao a tonsot thum neina diu ahi ti hi Pakai Jesu Christa tahsanna le lungset vanga, hiche kinepna lungmonna chun, insung mite ho lhagao theng in nang umpi dinga, namin kan pan a ka lungthim kon doh khom a, nasopa aphongdoh thum pan ahi. Athisan nan hedoh pa, Pakai Jesu Christa, i um um na kan kum ahi. Tunin, houbung le insung mite jouse thakhat hin, i ngailut u, Nu Hevei hi. Tunin Pakai kum 2021, May tarik 19 ni hin, keima Pakai support in, leiset chu leiset, but chu but sua in, Israel, Alungdam sa hi, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, na tin ahitai. Lungdam sa Pathen in, umpi jing hen lang. Chule teng le, angailut, aji, achate jouse chunga, lungmonna, inepna, inep tahen. Chen sui tin, chule teng le, ipham bol ding a, ama chu, kan ke pu nung pen tin. Adan hi, lung hi det thi dinga kikoi le, amai det thi dinga kikoi le kilom hi, ama toh, leiset chunga imu kit talou nau, ama toh, ikichibai ve tauvin, ram kami, sa thei jong le, apa na mi jong le. No, behseh le, all sa. Tu chunga na. Delhi a kipat na. Tua a vui. Tua a vui. Hile, nang ane, i ta nu a le.